22 Rauno Tutk, number 27 Martin Taska, number 4 Sander Sinilei, number 19 Edwin Stüf, number 26 Elvis Liivamägi, number 28 Rasmus Thompson, number 16 Ottis, number 18 Armand Naris. Ja FC Kuressaare läks juhtima 1-0. Väravad number 18 Rene Aljas. Läks mängi juhtima 2-1. Väravaautor number 9 Martti Pukk. Värav. Mis mäng see on mingi koos käinud on juba 2-5 on mängi. 25. Kuressaare läks mängi juhtima 3-2. Väravaautor number 2 Dmitri Skiperski. Mis vaid mõtet asemel hoia ja utsa tänaselt.